Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Bon bini awe meinta den bo devocional diario. Danki pa aparta e momento aki pa asina por dedikele na estudio di e Palabra di Dios. Awe nos ta na djadomingo bon siman, prome di mart 2015 y pa awe E título di nos devoshonal ta Unda Bo Ta? Mi kier a invitá bo pa nos kuminsá ku un palabra di orashon. O nos bon Dios, nos ta bin bo delanti i nos ta gradisí bo pa e dia di awe. E dianan, e lunanan ta pasa hopi lihe, Señor. P'esei mas ku tur kos, yuda nos pa nos por ta kada dia mas i mas serka di bo. Papia ku nos awe meinta nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Génesis kapítulo tres versíkulo nuebe. E ora ei, Señor Dios a yama e hòmber i a bis'é, Unda bo ta? Djis despues di kaida, Dios a puntra Adam un pregunta fundamental, Unda bo ta? Dios ta hasi pregunta sabiendo e kontesta. Dios ta buska loke ya kaba e ta haña. Dikon? No solamente e naturalesa mes di grasia i amor divino, pero tambe nesesidat di e ser humano pa arepentimentu i fe a wòrdu hasí evidente di e manera aki. No tin redenshon sin konfeshon sinsero. No tin konfeshon sin arepentimentu. No tin arepentimentu sin kulpabilidat. No tin atmishon di kulpabilidat sin un reflekshon profundo i outo-eksaminashon. Unda bo ta? E pregunta aki ta inkluí tur kos. Na promé lugá, e ta papia di e manifestashon di grasia i amor divino buskando e humano kulpabel, sunú, prizonero di miedu i bèrgwensa skondí for di e Kreador. Tambe e ta ekspresá e akusashon serio, dirèkt di hustisia divino ku a wòrdu rechasá. E ta tambe un flecha lansá den konsientisashon di humanonan pa urgi nan naturalesa moral i responsabel. Unda bo ta? Ketu bai e pregunta aki ta un invitashon preokupá pa konfeshon, pa topa ku e Kreador, un yamada na nos kapasidat di kombertí i aseptashon di redenshon. E pregunta hasí pa e Kreador tabata e promé akto di e plan di salbashon, un promé profesia mesiániko ku ta sigurá un búskeda di Dios su parti pa e pekador pèrdí. E historia di salbashon for di e tempu ei ta un kadena no kibrá di inisiativa divino en buska di sernan humano di kua Hesukristu ta representá e realisashon supremo. Palabra di Dios ta bisa nos den Lukas 19, versíkulo 10, Pasobra e Yu di hende a bin pa buska i salba loke tabata pèrdí. Unda bo ta? Esaki no ta un pregunta general kolektivo tirá den laira. E ta un pregunta dirèkt, un pregunta privá i un pregunta personal. E ta konserní tantu ami i abo, i mi no por evit'é dor di wak otro kaminda òf tuma refugio den nesesidat spiritual di otronan, pasobra salbashon ta individual. Kon lo mi mester reakshoná? Loke nos mester hasi ta tuma pouze, reflehá i buska paden promé. Analisá nos fe, analisá nos speransa, analisá nos goso i amor. Analisá. e base di nos religion. Anto hisa kara wak na laira kaminda Dios ta. Finalmente, wak pafó, na esnan ku ta rònt di nos, i evaluá nos responsabilidat na nan rekonosiendo nos debernan familiar i sosial. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, awe ta e momentu pa puntra bo mes unda bo bida spiritual ta i kiko bo ta hasiendo pa ta un mihó kristian. E pregunta di Eden ta sigui resoná den e kurason humano asina ku nunka lo bo no por lubidá ku tin un Dios den shelu. Laga nos resa. Tata di amor, danki. Danki pa e bunita plan di salbashon pa salba hende for di piká. Permití, Señor, ku tur dia di nobo nos por buska Bo kara, nos por buska pa por tin un mihó relashon ku Bo. Nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Dama, kabayero mi kier a deseá bo un felis dia. Awe Señor Dios ta puntra abo i ami unda bo ta. Dios bendishoná bo awe. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper.